Паян Шупашкарта «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем» курав уҫӑлчӗ. Республика кунӗ умӗн 21-мӗш хут иртет вӑл. Курав 5 кун ӗҫлет. Унта килекенсем республикӑри патшалӑх тата муниципалитет органӗсен экспозицийӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри тата тӗрлӗ регионти предприятисем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа параҫҫӗ. Ҫулленех хӑйсен пулӑшӑвӗсемпе таварӗсене пирӗн тӑрӑхра сутма пуҫлас тӗллевпе ют ҫӗршывсенчи компанисем те килеҫҫӗ. Кӑҫал та республикӑри промышленноҫ предприятийӗсем те пысӑк стенд хатӗрленӗ. Вӑл шутра машиностроени, электротехника, хими тата ҫӑмӑл промышленноҫ. Строительство компанийӗсем республикӑра ҫурт-йӗр ҫӗклесси мӗнле пынине каласа парӗҫ. Курав ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме, килӗшӳсем тума пулӑшать. Экспоконтур умӗнче яланхиллех спорт лапамӗ ӗҫлет, пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗ пырать. Паянах кунта Тӑван радио презентацийӗ иртрӗ. Курав пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Ыранах оперӑпа балет театрӗн нумай енлӗ залӗнче Раҫҫей регионӗсем шанчӑклӑ ҫыхӑнусем форум уҫӑлать. Унӑн пленарлӑ ларӑвне Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Вунӑ сехет те 15 минутра экрансем умне чӗнетпӗр. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче экономика форумне пӗтӗмлетӗпӗр. 20 сехет те 30 минутра эфирта ҫавра сӗтел.